Улатӑр хулинче халӑх пултарулӑхӗн «Янра, Раҫҫей ялӗ» фестивалӗ уҫӑлчӗ. Вӑл ҫулсеренех хула кунӗнче иртет. Чӑваш, Мари, Тутар республикисем, Мускав, Самар, Саратов облаҫӗсем. 21-мӗш хут Улатӑр ҫӗрӗ ҫинче иртекен фестивале Раҫҫейри 9 регионтан пултарулӑх коллективӗсем килсе ҫитрӗҫ. Тӗрлӗ кӗтесрен килнӗ ҫынсен тумне, эрешне алла тытса пӑхма, юрри-кӗввине итлесе киленме ир пуҫласа каҫченех май килчӗ ҫак кун. Палӑртма кӑмӑллӑ, 1992 ҫултанпа йӗркелекен уява 18 ҫул каялла Раҫҫей шайӗнче тесе йышӑннӑ. Ҫак тапхӑрта ҫӗршыври тӗрлӗ кӗтесрен 5000 ытла коллектив хутшӑннӑ унта. «Янра, Раҫҫей ялӗ» фестивале ирттерме Улатӑра ахальтен мар суйласа илнӗ. Хулан истори пуянлӑхӗ, архитектури хӑйне евӗрлӗ. Унӑн чиркӗвӗсемпе мӑнастирӗсем илемлӗ, мӑнаҫлӑ. Кунта вырӑссемпе чӑвашсем, тутарсемпе мордвасем мӗн ӗлӗкренех пӗр-пӗрне килӗштерсе пурӑнаҫҫӗ, пӗр-пӗрин пултарулӑхӗпе киленеҫҫӗ вӗсем.